c'est qui a été promu au Pôle Export cette année ? C'est Bibi. Et c'est qui qui a été élu meilleur vendeur de l'année ? C'est Bibi. Qui c'est qui va faire le meilleur salaire cette année ? C'est Bibi. Et qui c'est qui va se retrouver célibataire s'il arrête pas de gueuler ? C'est Bibi. Non, Bonnie. Chì tavuli di cumbatti torna? Nunda, sò in traccia di preparà a prossima video ch'aghju da mette nant'à internet, vedi? Parla di a relazione trà l'omu è a donna. È aghju da fà beneficià a mo sapè fà à tutta a ghjente, vedi? Allora, senti, fà prima beneficià à mè di a to sperienza. Bè, stà à sente, allora, a prima volta chì tù basgi una donna hè cum'è u primu cornichon chì tù cacci da u vasettu. A seguita vene sola sola. Più bellu vasettu à tè. Oh, chì ci capisci? Oh, chì ti piglia? Ti fai una preghera israelita? Oh, mi fai paura, và. Ti fai una crisa di trimuleghja. Hai u Parkinson, rispondi! Innò! Cercu à sapè à ciò ch'ellu pò pinsà un canucciu chì ghjè daretu ind'e vitture è chì trinega u capu. Penserà quant'à tè, penserà. Iè, u mo figliolu, mamma pensa sempre à tè. È a sò chì tù sì tristu ch'ùn sò cun tè. Ma mamma travaglia cun u vechju chì hà bisognu d'ella. Nò, u vechju ùn sà fà nunda da per ellu, allora mamma hè sempre quì cun ellu. Nò, u vechju ùn travaglia, ùn face mai nunda, è mamma l'hà sempre à collu. Ma s'è mamma ùn ci hè, u vechju si ne more. È iè. Iè, carinu, mamma ti basgia forte. Sai ciò ch'ellu dice u vechju à mamma? Ah, iè, chì a sò, ma ùn aghju dettu nunda à Lisandru, ma u vechju cumencia à traparlà. Tu devrais pas. Je devrais pas quoi ? Manger autant de chocolat. Et pourquoi ça ? Parce que c'est pas bon pour ce que t'as. Et qu'est-ce que j'ai ? Tu me trouves grosse ? Ah non, pas du tout. Si, tu me trouves grosse. Pas du tout, ça n'a rien à voir avec ton physique. Non, tu es toujours aussi magnifique. C'est juste parce que par rapport au diabète. Quel diabète ? Je diabète, moi, j'ai pas de diabète, hein. Non, mais ça pourrait arriver. Son ouïe commence à baisser alors qu'il n'a que 28 ans. Tu as raison. Merci de prendre soin de moi, chéri. D'ailleurs, on va arrêter toutes les gâteries. Eh oui. Eh non ! Bah si. Mais si, c'est mieux pour ton hypertension. Mais j'ai pas d'hypertension. Et puis c'est quoi le rapport ? Puis c'est pas ça qui va me faire vivre plus longtemps, non ? Non. Mais le temps te paraîtra beaucoup plus long. Yeah ! Chì hai? Sì ricercatu o chè? Oh, ma basta, simu in paesi, scè. Chì ci hè? Oh, ùn aghju pussutu dorme a nuttata, sti cani à tallozzu appressu à una cuchja incanita. Ghjè a natura, tù ùn sì à tallozzu appressu à i cani incaniti. Ghjè a natura, ghjè a cuchja di Pippone, ùn la pò fà sterilizà, allora. Tù voli fà castrà i cani? Vai piuttostu à truvà à Pippone è li dici: ciò, sta cagna quand'ella hè in calore, è basta. Ghjustu appuntu, l'aghju fattu una lettera, l'aghju messa nant'à a vittura. Ùn t'hà arrangiatu? Innò, avà cercanu quelli chì volenu invelenà i cani. Tù? Quant'à mè, ai messu u to nome in fondu à a lettera. Oh. Ed un codice per u telefonu, voi. Allora, ti riguarda, chì ti pò fà? Nunda, ma m'avete spiegatu chì avà basta mette a stampa di u ditu. Ma sai quale sò eiu? Eiu in Tulò, quallà, à mè, a ghjente hà paura di scuntrà mi, à mè. È po ricunnosci a stampa di i mo diti nant'à u telefonu. A pulizza ùn aspetta chè què, mì. Ma Orlando ùn hè micca di quelli chì si lascianu chjappà da sti gadget, micca cum'è voi, i giovani. Nò, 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 voi lasciate e stampe dapertuttu, sti codici. Ma sapete chì vi stanu à sente cù u vostru telefonu? Hai vistu cumu ghjocu, eh? Eh, ghjocu bè, eh? Sò natu per esse cummediante, eiu, mì. Allez, Orlando, dai, intu, mi anu paura di mè, mi scontanu micca, è papà, papà, i lampu eiu, mì. Eh? Sò bonu, nò? Oh, cunnoscu ssa faccia quì. Tù hai fumatu l'erba cù Orlandu? Nò. Tù hai fumatu l'erba. Iè. Fammi un caffè. Scusa? Fammi un caffè. Cosa hè a parolla magica? M7C4W è puntu d'esclamazione. A parolla magica hè per piacè, què hè per apre u to telefonu. Mì chì hè vera? Hè u to mot de passe? Nò. Hè u to mot de passe. Ah, iè. Ma cumu fai per esse cusì strega è leghje u mo pensà? Hè un donu. À cosa pensu quì? Voli un caffè? Troppu forte, sì.